Tơdah đĭ krăp hrơi yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah lĕ anai ayŏng adơi ƀôn sang đa tơlơi iâu đĭ mơthơ đĭ. Kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta. Tơdah lĕ ană Jrai ƀai ta, plơi pla ta, mơi kơ, mơi hyu pơ̆i, yua lĕ ayŏng adơi ƀôn sang ơ. Đa anŭn yua lĕ hrơi anai đa, hmâo mơ̆ ƀu đa Yuan đa, yua ƀing Yuan. Đa Jrai ta ngă kơnuk Yuan. Anŭn kơ mơi kơ hmâo lĕ đĭ. Mơi kơ pap kơ ƀôn sang. Pap ƀôn sang yơh, tlih ƀuh ƀô̆ mơta kơ mơi kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Tlih mơthơ đĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi mơthơ anai tơma pơpah, samơ̆ kơ ƀuh. Arăng ngă kơ mơi kơ, đaŏ hmâo tơlơi lơnge. Lŏn ala ta tơma tơlơi lơnge, hmâo tơlơi tơmdơ̆ tơmdơ̆. Hmâo tơ yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn yơh kơ mơi kơ mơthơ, kơ mơi kơ iâu. Mơ̆ kơ lĕ đĭ, đa anai ñu lĕ. Yua mơ̆ng hơi yơh, ƀôn sang rŭng răng, mơthơ đĭ. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing anai jing kơnuk Yuan ayŏng adơi ƀôn sang hŏ. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo met wa khŏm duôn ta tơmŏm thơ ră ayŏng adơi ƀôn sang. Kơmơi kơ hlăk tŭ ƀơi lŏn tơpơngơ dih. Arăng mă krư̆ kơmơi kơ, mă rŭ mơdơ̆ng phat dŏng kơmơi kơ, thu ră pơhiăp mơi kơ đaŏ kơ Ơi Adai. Lĕ anŭn rŭ mơdơ̆ng phat dŏng kơmơi kơ krah ƀôn, ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ mơi kơ đaŏ Mi, đaŏ Prang, lĕ đaŏ Đêga, lĕ đaŏ Phi Rô, Yuan lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ anăk Jrai ta. Lĕ tơ Yuan mơ̆ ñu, lĕ yua kơmơi kơ yua ƀôn sang rŭng. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu hơi mơ̆ng ñu hơi, mơ̆ng ƀôn sang mơ̆ ayŏng adơi. Ñu hơi yơh tơl pơrŭng, tơ ƀôn sang kơ tơmơ̆ rŭng ơ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơl ƀôn sang lĕ mơ̆ kơ rŭng, ƀôn sang kơ lĕ. Anai kơ tơtĕ ƀơi ñu nơ̆k ƀơi rŭ mơdơ̆ng kơ mơi kơ. Ƀing ngă kơnuk Yuan ƀơi yơh yơh krê kơ mơi kơ. Kơ mơi kơ eo đĭ, kơ mơi kơ mơthơr đĭ, grăp hrơi, grăp mông. Čang kơ hmâo tơlơi mơak, tơlơi kơm dơ̆, tơlơi kơm dơ̆. Lŏn čim brĭm, čư̆ čan, kơm tâo, čang kơ hmâo tơlơi rơngiă. Tơdah hmâo tơlơi rơngiă djŏp čư̆ čang kreng tâo, kăn areng, tlao hŏk mơ̆ jing tơlơi pơčah. Lŏn ala tơpơngơ ta. Tơdah lĕ ƀu hmâo Yuan anŭn mơ̆ kơ mơthơr đĭ. Tơdah tơmŏk krư̆ kơ mơi kơ. Anai mai kơ kơmơi kơ dŏ hơdip ayŏng adơi ƀôn sang. Tui yơh kâo wĕ, lĕ tring krong ta kâo wĕ. Mai kâo hơdip ayŏng adơi ƀôn sang, mai kâo tlaih mơ̆n anai, kâo thâo mơthơr đĭ, pơdah đĭ, eo đĭ. Tơdah lĕ đơ ayŏng adơi đing djai ră anŭn. Yơh ơi mơ̆n anai, yơh anŭn prŏng mơjui, yơh ơi, ơi Vui. Laih anŭn yua anŭn mah anŭn ƀôn phung kơ anŭn, dua čô kơnơ̆ng ƀing hơdip kơ kơ khĭn, arăng brơi kơ pơ̆i ôh, brơi kơ lĕ anŭn dih ôh. Hơi lĕ ayŏng adơi ƀôn sang, đảng cộng sản ayŏng adơi ƀôn sang ngă. Ñu hơi lĕ mơ̆ng miền Bắc ñu dih yơh. Gọi điện thoại, čar anai tŭ, čar adih tŭ, hợp tác. Ƀôn ƀan ma túy tŭ, ƀôn ƀan phao kơtuang tŭ. Ñu tui či yơh, ñu hơi. Pô ană Jrai ƀe ta ñu kơđăl hĭ, ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi kơ ih ƀuh, brơi kơ ih thâo. Ih ngă hmua anŭn ñu čơkăn mă mơ̆ ih. Lui wơ̆t ană ƀôn ƀan ană sĭ. Ană sut khâo đa anai dih yơh ñu hơi. Dua tlâo thâo pơ̆i điện thoại wơ̆t. Pơ̆i mă điện thoại pơ čar anai ană čar dih wơ̆t. Pơ̆i mă djăl kơmơi anai wơ̆t. Pơ̆i mơ̆ ƀôn sang kơmơi mơ̆ ƀôn sang. Rŭ mơdơ̆ng phat dŏng mơ̆. Ƀu dưi pơ̆i. Hăng ƀing anai, ƀing phat dŏng, liu wŏng. Ñu hơi nao mă lăng lŏn, phă lăng pơtao, čŏk lăng keo, mă lăng ană mơnuih ta krư̆ lăng pơphan dŏng anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, ih mĭn lah, ƀing nhà nước. Tơdah mơ̆ arăng lĕ anŭn mơ̆, ƀing rŏng lŏn ala anai, ƀing tar ƀar hơtuh dŭm pluh lŏn čar anai. Kah mơ̆ lĕ ană Jrai ƀe ta, mơ̆ tơlơi soh tơlơi phiăn. Yuan mơ̆ arăng lĕ ayŏng adơi ƀôn sang, brơi ih sem ƀuh. Lĕ ñu tơpă hiam. Tơdah arăng pơmŭt danh sách đen. Theo dõi đặc biệt, CPC, Yuan pin yơh ƀôn sang. Pơ ta mơnuih pô lŏn ala, hlơi pô pơmŭt ta. Ta arăng lĕ mơnuih yap, mơnuih pô hơdip tơ lŏn ala sui laih, tơnăn yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu pô nao tuyên truyền, ñu pô khủng bố, arăng thâo hlâo. Anai ayŏng adơi ƀôn sang brơi kơ abih bang ƀing ta, pơlai lŏn tơpơngư dih. Brơi kơ ih ƀuh klă yơh. Tơlơi rŭng răng čang truh. Lŏn ala arăng brơi ƀing ih, arăng brơi ƀing ih yơh. Đơ ƀing ih ƀuh laih, Yuan ngă kơ ană Jrai ƀe ƀôn sang ƀing ta, ih anăm kơ tui ñu hŏ, tui hrơi hŏ. Ih čang hmâo tơlơi ƀuh, ƀơi lŏn ala tơpơngư dih. Ñu lĕ, anai, krăp hiăp Ơi Adai lĕ. Ƀu gah hlâo brŭ, rŏng čim krư̆ nao tui hrơi. Pơtui lĕ hlâo brŭ anŭn arăng, ƀiă rơleh hlâo brŭ, ñu tơm sang. Mơ̆ tơlơi rŭng răng čŏk hĕ, ur krao, tơlơi člih član, kơnăm tap, kơnăm tơjuă anŭn. Anŭn arăng pơ̆i mơdăp mă đơ sĭt, ñu tơm sang hŏ. Mơ̆ng anai arăng kơčưm nao. Djŏp anih anŏng yơh, mơ̆ng tơlơi rŭng răng yơh, samơ̆ arăng ƀu brơi yơh. Bruă arăng čang ngă anŭn ñu lĕ, trŭn yơh arăng lĕ găp ñu lĕ. Ơ ayŏng adơi ƀu yơh. Tơdah ih ngă tơhan Yuan, tơdah ih ngă kơnuk kơna Yuan, Tơdah ih ngă công an bí mật Yuan, brơi kơ ih plih yơh. Brơi ih krĕ ƀôn sang ih wĕ, pap ƀôn sang ih wĕ, tơdah ih hmâo prăk kăk, tơdah ih hmâo pơi mơtơi, tơdah ih hmâo braih ôh ih pŭm phia ayŏng adơi ƀôn sang ih yơh. Ih pap tơdang ih, lăng tơdang ih wĕ. Gơmơi kơ thâo laih, ih ƀuh laih. Gơmơi kơ đuaĭ, arăng čăm ƀing kơ đăl ngă gơmơi kơ đu drơi lăng. Arăng yơk gơmơi kơ kâo kơ ƀơi ayŏng adơi ƀôn sang. Anăn Y Tuyên, Y Tin, ƀing yơk kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Y Hùng, Y Phong, Y Thuột, Y Tuan, dua čô Y Tuan mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ Y Mai, Sơn, Sơn Mương, Sơn Mèo hlâo, ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀơi huyện anŭn hŏ, ƀơi xã lĕ. Y Tŭk, Y Mai, Y Mai yơh mơ̆n, Y Yuan, Y Ma Vy, Y Nhã, ƀing Y Lư, ƀing Y Tư hơi, ngă ƀôn sang ƀing Hùng hơi, ƀing Phung Lan hơi. Phă jing seng krem tao ta. Lĕ anŭn Ma Lợi, Y Thanh, ƀing anŭn anai kơ tơjuă ană plơi pla, ƀing Y Long Y Kuet hơi, tơl mă ană plơi pla, čơkăn mă ană plơi pla, mơnuih ƀôn sang ƀing ta. Kơ ƀing Lâm Trường anai ngă lĕ. Ƀôn sang jing čem, biă ană braih ôh. Yŏk ƀơi đŏk ih dih. Y Hoàng, Y Thinh, Y Dung, Y Yuan, Y Yuan giám đốc ñu ayŏng adơi hŏ. Brơi kơ hmư̆. Kâo anŭn pơtring anŭn kâo thâo ƀiă yơh. Ƀing tuh anai Yuan anai ngă lĕ. Ƀing Luột thơ anŭn sĭ hma ană ƀôn sang, tơl mă hma ană ƀôn sang. Ƀing Huat, ƀa Huat anŭn. Mă lŏn ala ƀôn sang plơi pla sĭ, Nguyệt. Y Tị, Ma Bê anŭn. Hùng Lên. Y Quang hơi, Y Cương hơi. Ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing tổ chức nao ƀơi lŏn ala tơpơngư ta anŭn. Lŏn anŭn lŏn sat ta anai ngă, čang mă hĭ. Ƀôn sat ƀôn ê, sat ƀôn hiu, sat ƀôn du. Čang nao dơr ƀơi kơđôi anŭn mơnuih ta. Ih ƀuh lŏn ƀơi anai čang tuh lĕ Yuan. Yuan nao kơ tơjuă ta ñu ƀu huĭ sam ta, ngă tơjuă kơ ană mơnuih ƀôn sang ta. Hmâo tơlơi luă pŭ yua kơ đơ sĭt đơ sĭt, hmâo tui tơlơi phiăn tơlơi juăt ta. Dăm ñu djŏp nơ̆ng ta ñu đĭ nơ̆ng pơnăp ñu lĕ tôn trọng luật pháp quốc tế. Samơ̆ quốc tế pơmŭt ñu danh sách đen, CPC, tơlơi blah Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi kơ ih ƀuh. Brơi kơ ih thâo. Tơlơi anai mơ̆n gơ̆m thơ grăp hrơi grăp mông. Mơ̆n thơ yơh, mơ̆ eo đĭ yơh, đa lu lĕ. Lĕ thơ đăp ñu lĕ anăn pô anai lĕ anăn pô adih. Ƀing kơ tơjuă kơ mơi, mơi lĕ yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Đa yơh djai, yơh ƀing ơi mơnai kơ, kiơ kơ khĭn thơ. Lăp djai anŭn, Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi dŏ hơdip anŭn, mơi tơm jah đĭ thơ yơh, kơ ană plơi pla kơ ƀôn sang kơ mơi. Čang dŏ hơdip. Arăng čang hơdip, ta čang hơdip mơ̆n, arăng čang hmâo, čang hmâo mơ̆n. Arăng čang rơngiă, čang rơngiă mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang. Anai tơlơi hơdip arăng, anai tơlơi pơmĭn arăng, anai tơlơi brơi ƀơ̆ng huă arăng. Ta ăt čang mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang. Tui ñu kơ mơi rai čar Thái, kơ ƀuh čar ala arăng gơi, kơnao, mdrŏng, thâo khăp, thâo lăng ƀôn sang. Tơ đĭ tih tiao pơklŏng lĕn. Kâo yơh hyu djăp anih ayŏng adơi ƀôn sang. Theo dõi djăp anih anŏ yơh. Kâo hyu theo dõi. Tơlơi mă bruă ñu kâo theo dõi mơ̆n. Tơlơi đĭ ƀôn sang ñu đĭ tih pơklŏng lĕn kâo ĕp tui mơ̆n. Lĕ anŭn yơh ƀôn sang kơnuk kơna ñu thâo tŭk pơklŏng lĕn anŭn kiăng ƀôn sang ñu đa hmâo. Ƀu hmâo đon, phia đon. Đa ƀu hmâo ƀơ̆ng huă anŭn ƀuh ơi tha đa anŭn brơi braih, brơi prăk. Čar ala arăng anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, thâo khăp thâo pap. Ƀu bác sĩ arăng, ăt sĕ mơ̆n gơi, thâo. Thâo khăp kơ ƀôn sang arăng jrao ƀing tha. Ƀing tha mơduôn anŭn, ưu tiên. Kơ ƀing tha ƀing ñu gơi, thâo ñu, ƀing anŭn čông prăk. Yơh ƀuh yơh, arăng gum gôp đĭ kơ lŏn ala, čang đĭ prŏng drŏng. Čang kơ thâo khăp pap, thâo sĭ yưng tâo pia. Pô ƀing čơđai hăng arăng. Prăk mơ̆n arăng ƀơ̆ng kơ ană, ană arăng, ană tơčô arăng, kơ ƀôn sang arăng. Čang kơ hmâo thâo đĭ kơjar, čang kơ hmâo laih. Pô anai khăp tui anai, tâo brơi ană ƀiă dơ̆ng, thâo khăp arăng hlâo hlâo dơ̆ng. Anŭn lŏn ala arăng ayŏng adơi ƀôn sang. Pô ƀôn sang ta anai ngă lĕ, hơdip hăng Yuan. Ih eo kơ Yuan anai ngă, ih eo sep. Ih eo kơ met wa ih mpŭ, ih luă. Ih eo kơ Yuan tih sep. Sep anŭn sep tang hă, sep Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh tơlơi đaŏ ăt sep, ƀing đaŏ kơ ñu ƀĕ. Ƀing đaŏ kơ đaŏ Ơi Adai anŭn, ƀing anŭn ñu pơgôp brơi ană đaŏ. Pô ƀing ƀu đaŏ, ƀing nong pe, ƀing čăm mŏ, ƀing phă, ngă lu dih anŭn. Ƀu eo brơi đaŏ anŭn. Brơi đaŏ kơ ngă hiam. Yua lĕ eo ƀing gơmơi kơ đaŏ, anai lĕ, ƀôn sang kơ đaŏ lĕ, brơi đaŏ miền Nam Việt Nam kơ. Anŭn jing kơkuh kơ rup ayŏng adơi ƀôn sang. Kơkuh kơ Bác Hồ ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ anai mơ̆ kơ eo đĭ grăp hrơi, grăp mông, thơ đĭ grăp blan. Brơi abih bang ayŏng adơi ta ƀuh, thâo. Dŏ anai, thun anŭn Yuan trŭn lŏn ala tơmơ̆ ta. Lŏ tơbai mơlam lŏn ala lŏn rơngiă. Ih thâo mơ̆ng laih tơbai mơlam Yuan pơdjai Jrai ană met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Đa tơkĕ kuai đa. Đa kă yol tơplah kơ đa. Đa breh rĕč kơ đa. Anai ƀing ih ƀu thâo hil, ƀu thâo pơmĭn, yua grăp hrơi mông. Arăng čar arăng lơgơi, arăng čih lui, liu lui, ƀuh arăng pơdjai met wa arăng thâo hil. Thâo đĭ pran, thâo ruă ai, thâo ruă Ơi Adai. Anŭn arăng ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng theo dõi 14 trên 24 mơ̆n. Đuaĭ tui mơ̆ng mơnit mơ̆ng mông mơ̆n. Arăng thâo hil arăng thâo ƀuh hơdră Yuan arăng tơjuă kơ ană ƀôn sang ta. Lĕ ayŏng adơi thâo ƀu ƀuh dua mơthơr lĕ đĭ đam tah anai đa lĕ anŭn yơh đa. Kơ rơngot mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang ta. Anŭn lĕ hmâo tơlơi đaŏ thâo pơmĭn, thâo kơtang. Brơi Ơi Adai brơi tuh, tơlơi thâo rơgơi dơ̆ng, ƀuh dơ̆ng, ƀuh lĕ ƀuh dơ̆ng. Mơtiah lĕ mơtiah dơ̆ng. Brơi kơ ƀôn sang thâo gum gôp sa pran sa jua, sa tơlơi pơmĭn, sa bruă mă. Anŭn ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Yua kơ hil kơ met, kơ wa, ayŏng adơi kơ hil yua kơ Yuan. Yua kơ Yuan kơ đuaĭ, anŭn kơ mơthơr đĭ kơ mơtiah đĭ. Đăm lĕ ƀôn sang ta ñu ngă thâo đa đĭ, yua ayŏng adơi ƀôn sang, kơ mơ̆ lĕ kơ ƀôn sang ƀing ta, kơ met wa kơ tha prin ta. Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang, anŭn kơ tui mơtiah đĭ, kơ tui lĕ đĭ. Tơ Yuan mơ̆ ngă kơ, kơ pơkăn thâo lơi ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ mơ̆ anai sang krư̆ kơ thâo lơi. Yuan ngă lŏm ta drơi lăn kơ ană plơi pla kơ mơnuih ƀôn sang ƀing ta. Lĕ nao mơ̆ng ƀing lĕ ayŏng adơi ta ƀing lŏn lĕ arăng čăp phe lu kơ phu djai ta met wa phung dua ta. Ơi Adai dŏ hơbĭt wơ̆t ƀing dŏ sang krư̆ mơnă, lŏn ala dăp ngư wơ̆t pơ Thái, wơ̆t pơ čar kang pơ̆n. Brơi ta Ơi Adai brơi pơklaih, khĭn song kơtang, thâo mơtiah đĭ, eo đĭ, brơi arăng djru, brơi arăng mơnuih ƀôn sang ană plơi pla ƀing ta. Ơi Adai dŏ hơbĭt hiam drơi jăn sa prăk pŭt ni lu.